Am Kader vum Deconfinement ha vill Betriber Start respektiv Optragsschwierigkeeten. Si hunn engersäits deels wuel Aarbechten, mee bei private Legde kannen eenzel Aarbechten, jee nodeem wat fir enger Natur dat se sinn, nik ausgefouert ginn aus Angscht virum Cora-vid. Déi zweet Optragslag do ass an dëser Pandemiezäit, dat si jo elo gutt zwéi Méint, hu vill Lekt gezéckt oder guer keng Opträg un d'Betriber ginn. An ech mengen, och dat gëtt Problemer an de Betriber am Laf vum Joer. De Patron huet dann am Laf vum Joer de Choix, wann en dovunner betraff ass, entweder Lekt entloossen oder, wann d'Méiglechkeet besteet, an de Chômage partiel se ze schécken. Duerfir meng Fro aus dëser Siicht vun de Suergen, déi ech hei virgedroen han, Gëtt de Chômage partiel bäibehalen, och nom aktuellen Délai, zum Beispill bis den 31. Dezember dëses Jor? Dat wier meng Fro un den Här Minister. Merci, Här Minister. Fir eng konkret Äntwert ze ginn, mengen ech, muss een e bëssen aushuelen a ganz kloer soen, dass mer de System vum Chômage partiel wierklech ausgedehnt haten. Mer hunn natierlech de Cas de force majeure hei spille geloss. Normalerweis si mer an enger Logik vu Chômage partiel conjoncturel respektiv Chômage partiel structurel. Hei ass elo ganz massiv de Cas de force majeure geholl ginn a mir hunn do d'Gesetz esou ausgeluet, wéi et och méiglech war en faveur vun de Betriber, nämlech dass mer eriwwergeswitcht sinn op e System vun Avancen, wat mer soss an engem normale System net haten, wou ëmmer erëm opgrond u sech vun Dekonten geschafft ginn ass. Mir hunn och zwou Kategorien u sech geschaaft, engersäits déi Betriber, déi vun der Regierung oder vun der duerch de Règlement de crise obligéiert gi sinn, fir zouzemaachen, an anerersäits déi Betriber, déi entweder selwer decidéiert hunn, fir zouzemaachen, oder hir Aktivitéiten drastesch reduzéiert hunn. Déi éischt Kategorie ass mat enger simple Demande, déi se un d'ADEM gestallt hunn, iwwer en neie Formulaire, dee mer kreéiert haten, och digital, ass dann direkt och ausbezuelt ginn. Déi zweet Kategorie huet nach eng Kéier misse vum Comité de conjoncture avaléiert ginn, an dat ass dann och geschitt. An dat ass dann och de Grond gewiescht, firwat dass mer net wéi soss an der Vergaangenheet ëmmer de Comité de conjoncture nëmmen eemol de Mount zesummegeruff hunn, mee dass mer all Woch hei praktesch zesummesutzen. Dee System huet eis erlaabt, fir d'Liquiditéiten an d'Betriber eranzebréngen. Wann een haut kuckt, wou mer haut ugelaangt sinn, bal 14.000 Betriber, déi dovunner profitéiert hunn, iwwer 290.000 Paien, déi esou ofgedeckt ginn, an e Chiffer, dee sech an der Tëschenzäit op 637 Milliounen Euro beleeft. Dat hei ass e ganz kloert Instrument, fir de Betriber ze hëllefen ze iwwerliewen. Et ass awer och en Instrument, wat verhënnert, dass Dausenden an Dausende vu Leit beieneen an de Chômage gefall wären. Et ass also mat ganz Sécherheet och en Instrument vun der Cohésion sociale vun eisem Land. Et ass kloer, haut de Moien hu mer driwwer diskutéiert, och am Comité de conjoncture, wéi et soll weidergoen. D'Idee ass elo déi, dass fir de Mount Mee selbstverständlech de System weiderleeft, wéi ech en elo beschriwwen hunn. Den 31 des fënneften ass dee leschten Datum, wou ee kann eng Demande maache fir de Mount Mee. An ab dem Juni géife mer esou fueren, dass alleguerten déi Betriber, déi nach net däerfen opmaachen ab dem eeleften des fënneften, dat ass, dass eng Rei Betriber nach net däerfe schaffen, dass déi weider iwwert de System vun den Avancë wäerte fueren an alleguerten déi aner Betriber dann awer iwwert de System, esou wéi mer en ëmmer hate, vun Dekonte wäerte fueren. Där wësst och, dass d'Regierung amgaangen ass, e Gesamtkonzept auszeschaffen, wéi Betriber wäerten ënnert d'Äerm kënne gräifen, dass den Intérêt, den erkläerten Intérêt vun der Regierung, fir esou vill wéi méiglech Betriber ze retten, all Betrib, all eenzelne Betrib, dee mer kënne retten, mécht och déi sozial Fro zu Lëtzebuerg méi kleng. An dofir wäerte mer alles drusetzen, fir de Betriber ze hëllefen, iwwert dës Kris eraus kënnen ze bestoen. An deem Sënn wäerte mer och a kierzester Zäit de ganze Paquet virstellen. An ech kann Iech elo scho soen, dass de Chômage partiel een Element vun deem Paquet wäert sinn.